Welkom aan een nieuwe aflevering voor na Gongosa Otto. Met Baliodi en met Hooptaki Alasan Ekobum Angayu. Today we taki aba Fima Pansu, Aboita Avati, want je luku na Fima TV. Ko heet van harte welkom, Masa Ruben Ravenberg. Itagi mij ja voor gesprek taki. Bumfu sama sabi ke Rafi. Fai gongai, tapa fosi pesi. Aigo boom. Ruben Ravenberg, sabi je walezen denk ik beetje aan bezoek aba wie associeer apd vertel mo aba you wakadi teke anya onderwijs en apisi woko die do vai gonga woko die do aigo safsafi dus met moeite we loko aan eigenlijk komend schooljaar. Nou, denk je, we beginnen heel binnenkort voor ruimte. Dat kan dit 2 of 3 jaar we gaan doseren wel, dus we gaan delen kennis. Ja, onderwijs. Ja. Maar we gaan aanbieden wel, dus voor giles. Dus we gaan de manjotaki dat we lukwete zouden doen. Oké. Hoe kan je voor taki aba Fiman picking? Niet alleen in Sanakore, maar zeker internationaal. Ko een agam pakket gewoon. Fijn go aan Fima pikin tide laatst nog 1 juli passen. Kan ik die Fima pikin zo'n gaan geweldig day, maar Choluku go terug naar afschaffing voor slaven. Nee, Fima baka pikin bejaini of Fima pikin bejaini kota keso. Fijn go aan Fima giu tide look. Afima ik of je beleven aan zij do fifi tu sabi no eigenlijk te ulukuto da duidelijk is het aquí Fima picking bepaalde prijzen de mayabi nodig te de gebruik ook bij de diepu de mando de sabi no eigenlijk asani die is duidelijk dat aquí afverdeeltijd voor Fima voor wanneer kan niet van fifi bundel. Você que é o strategische doel op je wanigo, sawani, aan de zande dat je bundel dat je bereikt. Ik heb van daar bijvoorbeeld, Peuma we droog voor muzikonde. Bijvoorbeeld, je hebt een vereniging, een federatie voor 12 lo. Après mi jaine que afvertegenwoordiger van Bisigalo. Dus je probeert liever je bijdrage op. Daarnaast heb je grondrechtencommissie voor Njuka. Die waar die wat gaan, kapitein Balombe, Sani Bakadati, Dabono Giwa kans voor Godo. Mijaini dati. Daarnaast zou je tapen de Putumande voor vertegenwoordig een presidentieel commissie voor grondrechten. Dat is even Jaini. Dus we doen kan het samen met presidentieel commissie. Pas we hebben ook bij dat we lobby van commissie. Wa kisi paitaki ukisi upaete. Maar je zitaki enthousiaste gadul juanigo gide fi manda ja iniwela itaki juanigo fu weke buskondeza mazama de ngiba alafu nki atendo fu fende de letifu tapu bro. Dus dat ina wati mando anga de sande sabi anga so am fie kisi fa suka futa wanta ki e me anga so ansani for our script student da je happy de sabi to dus dat jij bijdrage die je liever Oké, ik heb een beetje van de rechtervraag zoekt die ook intapping denk ik kan want aan moment hoe kan nodig uit maar kortom je taki en afima picking los voor de piki aan die de aigo wel aigo en piano aigo nou zeven dus eigenlijk alibia zo na de kansen die ik zie in benut de fi kon de een bepaalde positie aan de zand is abito. Daarom heb ik soms even jammer tegen dat je juist kijkt op het negatieve dat we goed vertegenwoordigen, kijkt over het positieve. Dat is het dat je vrouwaka. Nauwelijks of de mij zoeken voor verdelen is abi. Dus dat je een Fima picking. Eigenlijk heb je ook een no de. Mi bebe ko analyse laas, want
ik ben qua buitenland Jamaica. Dat if me volg a trend dat bijna fino lukuba volgende volkstellen noenuba. Dat bijna wina mo bigi bevolkingsgroep. A mo snel groeiende bevolkingsgroep voor sana na weke fima. Isabi. If you look vast van we gwanga fesi, dat bijna me veel dat je passa de Hindustani want de bede amo weinig man. Amo gang groep. Maar if sabi fa demande voor mij nog veel dat dem. Kan je juga Hindustani bala abitu piki. De ubusko de bala wabiti. Isabi wador we groeien. De mande kisiki carrière maar hoe kwe kita ya bi piki la ya bi waarde. En if we look at trend, Samsha in 2000 sani, dan is Shitaki de Kawasho was de volgende volkstelling. A bigita ki a maron gemeenschap op jamu bigi bevolkingsgroep voor sana. Oké. I kai akonde Jamaica recent i go op bezoek aan maar arawaso maar bezoek taki i be go pe mo in boyanda koi da ilonto. Sambe de precies adul di chai gona. Oké, alvast hebben we een conferentie en een festival die de orga yali. Ayali hebben de team de lisia orga. Da mi kwanya contact aan een organisatie des mawantetje ba via ambassadeur Fidelia. Da de lega contact. Da menga des mau be mail en da de be wani. Echt taki efibe gofibe kataki echt over a traditie binnenland isabi da menga mevrouw Fidelia ko stemma voor ke isabi mi Congo en die bigo da mi shitaki a desma de tevreden want mi presentatie dim gi want mi go luku eerst sanfu marong de kabanga de sani de isabi da mi go meer over fa we libianga sa de uitdagingen die weke maron anu bijvoorbeeld 2018 isabi bepaalde sani be Swedish ma want de give me opdracht voor me ko onderzoek want to sani da kan de wan de achtergrondinformatie want dan be soy foto to bijvoorbeeld want de sani bijvoorbeeld tapse anjuka sefi ke wan sama dede a dede jaga wauso da wabi wete wan fo ne futu se mada desmai wan sap sana rida me ke wete wan fa sai ja wan kaka fo amude en bijvoorbeeld da laatste de mai komotolo de mai kia fo de mai penja kishanye da kisina igwa bana bodo tapu mai kwa da gitapo de sandat na echt Afrikaan traditie di janjuka di fudete nim tako tika se fitu me ashiden da desma be briti fu kon shide so tu sande takion de sande de ja be sabi be voorbeeld te wan gama de ja dimu ay ja doti wan evi loko be voorbeeld da gason da fomu beina anga ne gintinde ata doti isabi fawe schedule de san fu we de kabicha 60 de olo anga la de san dati we be collecte uit van bepaalde zanden dat je ziet dat je echt interesse in je diepe van cultuur de bewan sabe want ibe want tama de tu van Amerika die be holen presentatie maar de be doen een studie op het gebied fobie en wenti sabi toch dus daar fade kayeng da mi ben iemand die la de discussie toe dan be so ide dat je altijd de scheide de toe hè obia wenti yang de sandati wan na wenti na mofu wa ye di gawan smatapo na wenti ma obia mofu na de sise isabi to e mi be so orde ma tu tagi werkala obia na wenti ge nya foto ke faudea ma de gaubia na wenti fu buskondeza ma se via panda si de dus te un problema foto cha bigi ikagwa panda si mas vi igual panda já não há grande problema já nem fala só pia põe com a foto tá aqui bem na eco su cuie om dat de gawen que de mai kai de shweli sa di na da de
Dus dat we gaan discussie hebben interessant die man ook cita ki echt Afrikaan traditie aja muskodete isabida fa Jamaica japetu eigenlijk unu agama fu te ilu ko ya da basi fu de kabite ma trans Jamaica de ta fasi e fi luku ya bi film marron foto a Jamaica en ala de marron foto de onderleiding voor een kolonel en a kolonel ikata ki umshe aso ke wai e de kabite dus te vergelijking wat onderin ya bi de kabite nga de ta wo koma ma gama anga la de foto e wo koma na ta kia de base de sa gama de ke wan so tu holibaka dus we kan spirituele leider voor desma toevallig gama da wan vrouw toe en in saptega ade sama fu ya be installeren sai fu de sabe pisikas ki de ne sape pe bi warni mant gama captain ballon bi captain baya gason fu di tabiki ana basha boy keri ade be go ana bi da malon te be go ka pintima dus da de go installeren da gide ma ayali ay fala sango buda gama o komandang wadi tabiki fugo kaba woko sabe sete fudo wador di mi go da bepaalde sani mianga de samataki ubeka wesel van gedachte agama miangi ma so wesi do we gitoli en desma beina ikataki di me gweda tawa be sa iso fene aten be chatu mada di mi go da be da som si ai sa fas mai denki fi mada abe giwan bi fi fumbe chai digi da bono u farfa u kwanga desande tamena da bono bebel beta igim ta kim kempio pa bi fi dan fartale ngeng da zani adi lo pengwa ini mshita ke genda tutaki ala fasi de gide da fu dinamico and mi chai mi se fi na fashe ke wa buskonde piki ngwanda de tafrida ngami en tegen hoe vanaf ding ko ja app me kisi mail futa sama ite anga desande dus mata ki me ke utanga wa contact isabi asani go shanda well tunataki ya bi foto nenge ya di bana de Rwanda nya senta kitawa Rwanda de gwepe marona na maron en a desanda ti uko on deck mi denki Andri Paco si besha sande wanten kababe skifi en no ai black ta ki wan group de ma konta ko de wan ades ma wan falu Paco ta ki de stopa sande wan sa des ma idu de kwa ya buskonde ta ki de chai wan bosu ko de ko gitole angai 30 sapta ki so wanten de ngwa so wan sandi da te de gwanda de ko akside go pe maron mi go de mi skrekitane di mi edem ta ida tak no esmada kia no maron un foto ninge fawa isabi there's no that esma say from that ya so te miti wan buskonde sama sana yesabi manda beina na de muta igia underskate wan talade na wan ma amofu da de buskonde sama da itaki ekta di pipatwa de soutuande ma nya foto of Jamaica de itaki apatwa tu wador you ya di go no ma underskate de en demande abiti ki mo fu de foto nenge da weke buskonde ma te igwa ini pede libi da bopala sanya yeshita ki werkelijk de sama yana buskonde sama isi ma te ishe yo denki ta kia sama wador de no be ma me kia underskate ma no faja abia lane da mi denki ta ki bopala fu de sande de smada ti oyabi fu stopanga de mi era fisika en taking ook toe ling amaron en na baka picking fu Afrikaan mantu ma fa akantaki sabino bebe fu bofu sani di wi holi aini stand di komoto Afrika eigenlijk a probleem di kande abiere te yang ade takiwant bapala san fu den de ta sama jange wi kenga de sande ma
A gedeelte bij de Libië ke maron, maar weet dat je foto Libië beïnvloed dent. Isabi toch? A foto Libië beïnvloed dent, waardoor bepaalde zijn voor je kibi, maar is heeft sabi desma voor je de gwenya die pibusi. Pede Libya Jamaica and dan de Mongo de samade de maron kemiskap de jade Mongo ma de sande. Jabi de traditie bepaalde san yeshi omdat isabi na la samadi slaven die kon komen to na pesi in Afrika. Maar if luku wanga denda uno enya fer binnenland da yeshi takia traditie behou hebi. En vooral naar de Aukaners en naar de Saramakaners. Die sabi want amandi bedo lezen to ja analyseer dentro da maar itegi dat je echte cultuur die ja bij bepaalde principes beïnvloed en bijvoorbeeld naar de Aukaner en naar de Saramakaner. Apika vinden original Afrikaanse cultuur te isabi. De tapesi beïnvloed even want isabi de wan mengsel tussen a westers en a traditioneel isi. Dus dat je een mooi vraag die ik straks de ma. Te depe te ike fa wepe mi ti komen ki pe fudende. Isabi toch ja mag film en na sanya subide se heavy na nga sopide de te desaptagio pe fu coding en a desande de man sabide don di dem naki fu kaide sanko de sabide don di dem naki baka fu saka hisani. Dus dat ik ja wel toe isabi de dansgroep voor de isabi fire dance de maar dan zijn niet fire toe maar ade dem beweli want da eerste de ube de herde da mi be guana mango tum si furu kwa yudi de man kon fu kopia sani maar la de sande ganda fire dance isabi en abe boom isabi netina film you de mai dai over film maar vooral die ten de lezing en je ziet aquí furu sama de gestudeerd op de sani dai bi want to be ko presenter want to sani da ja bideng isi ko ya me abi wa mail fu ama ya jaski fi gimi fi awantama ko sabim ama ikaya ma de akang ena balalawo dat na bigi bazi ma min fartala mil ma jala de gama to ma wani den kwai ni contact sabi dus mi mail ti dem prente uit da ta wiki me fartalen da me suku den gama dam ki den ja Usitaki intussen een band dekaba tussen Maron Suriname en Maron Jamaica onder andere maar pe a samenwerken moet jij uiteindelijk Joluko 10 jaar, 20 jaar monvaal. Dus te beginnen a band bij Dekaba. Dus kan jou zijn die moment want 2 jaar geleden dat Marshall Pinas bij Janda. We gaan een festival en jaren diep staat we gaan een festival voor Marshall Pinas. Dus eigenlijk mi asani di mi wani wel na de buskonde organisatie. Kaya den kwa ni contact kanga de sama eke fa wan de mansen wan mail gimde awani kwa ni contact kanga de gama tronsi sabi o come gama wabina di kwena di gama wabi waduno wabi gama nanjuka wabi akwinti wabi amatawai do fupa makaja pokete do falu kuse evident poti waite ma kanede tu pesi de abi wardi matanga ya bidu fude sama kasama ya lo sopete sabi akrupe faides ya poigo kisa parte itaki yo ya apropiazo taki kuansa ya mai ke fadu fude pa makaja pe fia bia formi la warni manga manda e dilangi nda drake over do fujalo kutu da e dilanga dati isi madeng sama kaka manda ya bifu wakti kya problem de loso ici en dati se fe abif melda man tutaki asowansa meke mi apoyi guape wanda kiana ukisha informasi afotra o mudeta ki ya woli informasi abaka ma am deta ki ko taki rikale rif de man en de man kale rifu wanti bijvoorbeeld van de orga festival ape ye goluku
Da je ziet taki mongo de orga in Marshall Pina se orga. Maar if you look at Mongo Festival, dan tak je aan san voor Marshall Pina's. Want mij is even aan deel voor taki na ena motor isabito. Dat je voor een orga zo bigi baga kai buitenlanders kon koholi lezen discussieavond. Awa uitdaging die voetbal toe isabito. Anga ondersteunen want dat echt na 4 dagen in de bezig isabi voor de in de bezig echt na nasali maar kabi uitwisseling programma isabi want soms kan de wansan de naar Amerika de kan dat je uit wan trip de kan de go naar Afrika go luku bepaalde sani kan holen omgekeerd de kan wou toe go luku bepaalde sani voor toe is het toch waardoor we leli voor sevi is het dus dat ina sani fuden tu isabi en mesitaki de ondersteunt to ontwikkeling dat je ala de sama fuden ding qua voorgrond zo sama die go echt as ko want kude discussieavond dat bijna zo PhD bij de dokter assistent professor anga de sande waardoor ibe kalerif de maar se kalerif itu en echt de presenteren dat beest dat je presentatie op hoog niveau is hier bij de man echt go do onderzoek is hier gewoon de man go do echt natte vingerwerk of niet bij de echt en je ziet de niveau die daar kon de vaardig af is hier waardoor mevrouw Fideli hebben vinden voor mij bij go to que mama tapa niveau de en mi denk dat ik best aan mijn mannetje buntu is die one a laatste die baka de be actie baka taki meke moli wan toespraak isabi ja je be taki na sluiten de to baka ngaden isabi en sabe shuti ki jadem tay gi den taki be fi mi ausu ja fawe passi force isabi to en de man be sa ne wan mi amle de libianga mi next abe on break mi asatware des ma sorgumi Pambeta, let's say a gama, na band con, wees donati, we taki, en we go on to the Fosha Festival, en van we gaan vlug. Festival door begin 20 gaan vlug voor negatief bevoel, dat we geluk ben, en we 16. Waardoor we janga dingen laten voorbereiden, waardoor we een bepaalde band beko ostago met je festival. Ja. Nou, muito die massa Ravenberg natuurlijk, we gaan ook toe dat hij mag vertegenwoordigen op onze gemeenschap. Weet je van deze jaar dat hij chai sevi aan het facilitaat, je ziet van daar en go buscone sama na de sepekisa en chai sevi na faci en dat ook toe ube mag draag uit sang wisabina se die zitten voor alutu. Voor wie vanuit Afrika. Nou, dat ik ga dan voor die qua studio natuurlijk even aansande. Dat we kijken van dat ten aanzien van grondrechten vraagstuk toli. Natuurlijk hoe zou dat jou, maar we hebben alle sania door die maar bon voor dat ik kies of je fasani lolo tekeno. Dus dan is er verwacht ook toe kan je wat uitnodigen voor wie vanuit ACD. Oké. Ja, nou dat ik ga time. Oké. Hoe je even massa Ravenberg die begwa Jamaica agora zomaar, maar omdat ik op uitnodiging af voor de Maron voor Jamaica. We gaan ook toe rond 10 oktober 2017 dat agama bekoya zo inderdaad dan ibabi abetekwa wakagwa petondo even mi man heug mi boom ete en aso asamo erken de kaba en abande etangodo ie omen meile kon omen bi fiesende kwa de gama fui dat de wande ook toe een contact angade en dat die ego allemaal gepaard aan een cultuur die we toe groepen hebben of eigenlijk niet dat die one groep die Amaronata dat die gaat dan in voor die lupa aflevering hebben Oli Sevi te eerst volgende dan